noho deal igezweho ni ya Anthony Gordon uyu wabatsindiye ibitego 17 muri uyu mwaka w'imikino. Ikipe FC Barcelona yamaze kumvikana n'ikipe ya Newcastle United kugira ngo ave muri Newcastle yerekeze mu ikipe ya FC Barcelona. Nibyo uyu mukinnyi arajya muri Barcelona, ariko ndashaka ko breaking down transfer y'uyu muhungu kuko ifite byinshi hatse biza kugenda kubera kunahenze bikagera kuri Barcelona uburyo igomba kugira n'abakinnyi bandi irekura ikagurisha kugira ngo ibone room yo kwinjiza uyu musore. Ya urakoze cyane ko Barcelona equipe yagiye igira ibibazo bya mikoro, abantu barabizi byatumye itegereza ku isoko igihe kinini kugigura aba free agent. Akazi ka Deco nka sporting director cyane kahawe agaciro cyane, nejo bundi barimo biyamamaza aba Yohani Laporta ndetse na mugenzi we bari bahanganye, bose bahurizaga byibuze ku kintu cyo ko Deco yakoze akazi keza, ko numwe mu bagabo baje bafasha ikipe ya Barcelona we na Yohani Laporta kuba itagwa cyangwa se itabe equipe isanzwe mu gihe ari irimo ihangana n'ibibazo by'ubukungu butoroshye. Yagiye ishaka abakinnyi kandi kirwana y'ibikombe kabitwara, sirito nk'ibikombe bikinirwa mu rugo kenshi yagiye bitwara, wenda sibye uyu mwaka Copa del Rey bitakunze. Ikipe ya Barcelona ejigirira kiratungurana kuko Anthony Gordon mu myaka 2 yarishize yavugwaga mu ikipe ya Liverpool yagiye mushaka cyane, none ejo bundi banagura Alexander Isaac byatijwe umurindi nicyo kintu bavuga ngo babonye Anthony Gordon babonye umuntu mwiza ukinisha Isaac kandi bigakunda. Ikipe ya Liverpool irashaka umusimbura wa Sadio Mane na ko Mohamed Salah, urumva bari babitekereje baravuga bati muri sama tugomba kujyayo. Ikipe ya Bayern Munich ni sezini mirangira nabo bakora gashya, umutoza Vincent Kompany aravuga ati kugira ngo umwaka utano none ntagiye naviramo muri kimwe cya kabiri cya Champions League ni mu nshakira umukinnyi nka Anthony Gordon. Barcelona iraceceka ntiyagira iki bivugaho, abantu tutangira kuvuga tuti ikipe ya Bayern iramutwara ko Serge Gnabry twese turabyemeranya ko ari umukinnyi n'ibyakoreshejwe ku 10, ariko Jamal Musiala yari ni umukinnyi w'umusimbura, bigaragara ko Luis Diaz atagira umuntu umwunganira. Hari igihe bakenera gukoresha abataka babiri, Kenya akabura umuntu umwunganira, batekereza ko bashaka undi mukinnyi ukiri muto kandi w'igihe kirambye. Aya ma equipe manini nka Bayern nabwo umuntu nka Serge Gnabry ava muri equipe ngo batuze gutyo gusa, na ma equipe abafite effectif nini. Ejo rero nibwo inkuru yagize itya yaba Nicolo Shira, yaba David Onstein, yaba Fabrizio Romano bakubita inkuru hasi breaking ku ikipe ya Barcelona yatangiye ibiganiro bigeze kure ndetse na Anthony Gordon. Ku mugoroba nibwo byarangiye bemeje ko bamaze kumvikana. Byagenze biterera iyi deal yagenze ite? Ejo bundi uwitwa Hans Flick yaganiriye na Deco bareba ku cyo Barcelona yakora umwaka utaha w'imikino cyane cyane ku isoko, kuko urumva yamaze kongera amasezerano Hans Flick. Deco nawe ari mu kazi bakoranye neza. Yohani Laporta yari yababwiye ko ari udufaranga bafite ariko bashaka kugira uko babigenza bakareba uburyo bongeramo abakinnyi. Umutoza abwira Deco nka sporting director ati ari abakinnyi nifuza. Ikintu cyatunguye abantu nuko ngo yamubwiye yuko igice cya defense kizatekerezwa nyuma. Nyamara abantu twese twari tuzi ko Barcelona kimwe mu byatumye ititwara neza ni kibazo cya defense. Nyuma y'igenda rya Inigo Martinez bahengetse muri defense umwana witwa Gerard Martin, ariko tubizi neza yuko bazakenera umukinnyi wo muri defense. Bavuze Nico Schlotterbeck wa Dortmund, bavuze Alessandro Bastoni. Ejo ndi Bastoni muri nyo bivuga ko yamutanze kuri liste y'abakinnyi yifuza kuzajyana muri Real Madrid. Barcelona niyagira iki bitangaza, abantu baratuza baravuga bati nta wamenya, reka wenda turebe koko Barcelona nayo izatera urutoki hejuru. Naho kumbi amakuru avindani mu bigano byahuje Deco ndetse na Hans Flick avuga ko yamubwiye ko yifuza abakinnyi basatira. Ni nawe yamuhaye igitekerezo aravuga ati nshaka umukinnyi nka Anthony Gordon. Asabye Anthony Gordon ni umukinnyi wakuriye mu mupira w'Abongereza, ariko abantu bazi neza imikinire ya Deco kuva ageze muri Barcelona ni umugabo wahuje imikinire ya TikTok ndetse na je direct y'Abadage. Niba ibera warabirebye ari ukuntu Barcelona iyo imaze kubona ko iri gukina na adversaire wafunze ama espace bazana umuvuno wo gukina ama long pass cyangwa se imipira miremire yihuta, bagashyiramo n'ikintu cya physicality. Ariho abantu barafinya babereye inyenyeri. Marcus Rashford byamworoheye kwisanga mu ikipe nka Barcelona, aravuga ati nonyeneye umuntu ufite qualité nk'izo, umuntu ufite sans dobi nziza imbere zamu, ko aravuga ngo Rafinha yagiye avunika cyane, aramutse nakomeje kugira izi mvune bya costinga Barcelona kugigi iburi bitego birunaka byagatsinzwe no mu winga byabafasha kwitwara neza. Avuga ati uwundi witwara Lamine Yamal nawe yisezo yagiye agiramo ibibazo by'imbone nubwo yanabaye meilleur joueur wabo. Bakeneyemo rero undi mukinnyi, ariko avuga ko ari umukinnyi ufite qualité zo gukina imipira yihuta,
ubafasha muri pressing kuko buriya mu ikipe ya Barcelona sibye Rafinha yari mu kibuga buriya Rashford si beza muri pressing wa muntu pressinga baro ya mbere igiye gusorwa na adversaire iyo karita ifite Anthony Gordon burya ni nacyo yakoraga buriya muri Newcastle we na Jacob Kayima bajyaga gupressinga Alexander Isak akabahagarara hafi mu gihe batse umupira akayitaba bien préparé ku buryo umupira bamuhaye yita ushyira mu izamu urumva iyo karite ninda mushakira ariko burya Anthony Gordon agiramo ikintu cya passing accuracy iri hejuru akeneye undi mukinnyi rero mwiza mu gupasa ufite n'izo karite uyu mukinnyi rero Barcelona icyo abantu bamenya buriya byatangiye bite mu cyumweru gishize Deko yafashe indege yerekeza mu gihugu cy'Ubwongereza aravuga atagiye muri deal ya Marcus Rashford kameme ntabwo byabura ko Rashford bazajya kuganira na Manchester United barashaka ko Manchester igabanya igiciro cya £30 mu paundi bakayagabanya Barcelona ikamugura burundu ariko Manchester nayo nishaka kugabanya ko Rashford ya performance neza ashaka no kugira performance nziza no mu gikombe cy'isi Manchester United ikabana n'undi mukiriya wenda utari Barcelona nubwo Barcelona dekeje confirmye ko kuzana Anthony Gordon bidakura uko bashaka Rashford barashaka kuzana Rashford burundu ariko amakuru avuga ko nibiramuka byanze ku mafaranga akabura haje Rashford bazamugarana none kunizanyo ariko idiri yari yagurukije Deko yanatunguranye ikozwe umunsi umwe wonyine kuri $70 z'amayero na Adonis za $10 zikaba 80 ni diri witwa Anthony Gordon yarajyaganira na Anthony Gordon na Newcastle diri irangira bucece bemeranya ko babiceceka igihe bakoreye ibiganiro bura Gordon wenda ushaka kuvuga ngo numuwinga cyangwa kina bimwe na Rashford ariko ndibuka Gordon akiri muri Everton urabizi ko yakoze umwaka w'imikino akini buryo gusa atajyamo ibumoso akini buryo gusa aje muri Newcastle bamukinisha ibumoso gusa urumva ko yitwaye neza muri Everton akini buryo nono anitwaye neza ari ibumoso anagize season nziza kubera ko rege nko muri UEFA Champions League ni top scorer wa kane niba nibuka neza kuko ari mu Tanga assist ebyiri muri Champions League ibitego 11 no ari 11 na assist ebyiri kuko yanyagiye ari kipe yanyagiye ibitego bigera bitanu wenyine uvuga rero ariko byageze igihe umutoza wa Newcastle abona abataka be ntabwo bameze neza yaba Yohani Wisa yaba Vortmed ntabwo bameze neza hari imikino nk'itanu rwose Gordon yakinaga kuri attack murabyuka nabone ni karita y'umutuku bari bakina nibe na Liverpool nabwo ari kuri attack urumva ko rero umukinnyi wakina iburyo neza n'ibumoso ariko ukaba wategeza no kumushyira kuri point no umukinnyi nekereza ko yaba umukinnyi mwiza yavugaga atsinze ibitego 10 atanga na assist ebyiri yego ibitego muri Champions League kuri icyo vuga Iberi ni nacyo kintu gitekerezwa Ruth yagarutse ku kintu ari nacyo ngiye gusoreza Barcelona ko tuzi ubukungu bwayo kandi gikeneye abakinnyi ku isoko niba mwayibonye harafishi yaturutse ikatara mu nyamakuru nka Mundo Deportivo ndetse na Sport ni ibinyamakuru byandikira ari Katarunya bivuga kuri Barca byakoza fishi irimo Anthony Gordon, Marcus Rashford na Julian Alvarez kandi uko byagenda kose na Barca ntabwo izaguruka idafite umudefanseri nubwo Hans Flick atamugize priority ni cya kiravuga ngo defense nziza na attack ariko arabizi yuko nawe akeneye iyo defense ese Julian Alvarez utajya munsi ya $100 na Rashi batagusa munsi ya $30 bizagenda bite amakuru avuga yuko Firmino Lopez ariwe mukinnyi ufite agaciro kandi muto abakinnyi ama equipe menshi ashaka nabyuka ko Chelsea yamushatse iri no muri $100 mu mapaundi Barca kamwimana murabyuka ko Manchester United yakanzeho kuri $120 yamwatse uyu mutoza wagiye bakamwimana yari yamwatse uyu mutoza Ruben Amorim amakuru avuga ko rero kugira ngo Barca deal zabo zikunde kuko urumva iyo mediane hari n'ikindi kintu abantu bagomba kumenya buriya yaba Rafinha ashobora gukina 10 bafite Daniel Olmo wakina 10 bafite yewe n'uyu Anthony Gordon 10 yari kina akarikina nka second striker baravuga bati rero niba uwo mwanya wa nimero 10 w'abakinnyi benshi ko burya na Gavi yawukina na Pedro abonye undi mu mirere kipirateri Pedro akwigira imbere agakina 10 bazemera basacrifier service yabahaga Firmino Lopez bamukuremo ijana zirenga zibafashe kujya ku isoko ari kintu barimo batekereza idiri ya Anthony Gordon yenyeretse ko aya makipe mu gihugu cy'Ubwongereza twita amakipe mato cyangwa se ari muri mid table na amakipe amaze kuzamura urwego kugeza ubwo nyine amakipe akomeye ya mbere ku isi asigaye shakamo abakinnyi mu myaka 2 ishize ikipe ya Bayern yavanye Olise muri Palace abantu benshi baratungurwa baravuga bati umukinnyi uvuye muri Palace agiye muri Bayern ariko uno umukinnyi w'inyenyeri wareba rero ikipe yari yarubushize yaguze umukinnyi muri AFC Bournemouth ubundi ntabwo byari bisanzweho kuko ikipe nka Real igura umukinnyi muri ikipe ntoya bazana Di Huijsen ubundi umukinnyi w'ikipe ya Real Madrid kandi ubundi aya makipe makuru cyangwa se manini za Bayern za Barca na za Real bavuga ngo ubundi zashingiraga kuri academy zabo bwa mbere na mbere
bari abakinnyi bagomba guha promotion ubundi bakareba abakinnyi beza bari makipe manini bagafata umukinnyi muri za Man U muri za Arsenal muri za PSG cyangwa se bakagenda basangira abakinnyi muri ubwo buryo ariko urabona ko aya makipe kugeza ubwo yazamuye urwego niyo hantu ubona amakipe manini ari kurebera abakinnyi kuko nk'ubu turavuga amakipe icyenda agiye kwitabira imikino ku mugabane w'Uburayi ya Premier League amakipe 5 muri Champions League amakipe 3 muri Europa League kubera ko Paris buriya sibonekeye Europa League ndetse n'ikipe imwe muri Conference League urumva rero shampiyona y'Abongereza hari uburyo iri kugenda idomina cyane izindi shampiyona nk'ubu birashoboka cyane ko ibikombe 3 byo ku mugabane w'Uburayi byajya mu Bwongereza bibiri byamaze kugenda Aston Villa twa Europa League Paris twa Conference League Arsenal nawe wamenye ku munsi wa gatandatu yitwaye yaba ari domination ikomeye cyane rero n'ubundi ya shampiyona y'Abongereza bikanagaragara n'ubundi muri zidiri za Gordon bari kwifuzwa n'amakipe akomeye nka za Barcelona nibyo reka tugaruke